Nos ta kla pa sigui, nos tin 5 or mas 37. E rato pa nos por duna bo informacion di Aruba Duchonan. Ora su nos kabi celebra Dia di Mama otro siman, nos a prepara pa asina nan por duna bek na nos comunidad. Ago weekend di tres weekend en todo caso di locual ta luna di mei. Aruba Dude pa aña 2025 to kereme ta bai ta algo sumamente grandi. Si nos ta awe, nos duna bo tur informacion bo mester sa pa locual ta bira Aruba Dude di 2025. Hunto cu mi nos tin Cindy. Nos conversa un poco tambe riba locual ta e proyectonan cu tin na caminda. Cindy, bon tardi, con ta? Bon tardi, con bai? Danki pa tin nos awe. Ma ben awe pa papia tocante Aruba Doet. Esaki ta nos di diestres edicion. Wow, diestres? Si, diestres. Anto nos a eigenlijk bin awe pa papia tiki kico Aruba Doet ta y tambe pa invita comunidad pa participa. Ban cuminsa einan un rato riba locual ta Aruba Doet. Hopi manera bo a menciona tin diestres edicion caba y kisas tin algu cu nunca a doet mee na dje. Dus eigenlijk ta bon pa no por sa tambe kico ta locual ta Aruba Doet en todo caso. Si, Aruba Doet ta un di e iniciativanan mas grandi di boluntario na Aruba, eigenlijk na den Caribe. Ya, esaki ta di diestres aña nos ta participa. E ta wordo organisa door di Oranje Fonds y Sede Aruba. Dus eigenlijk e ta pasa na Aruba, Bonaire, Curaçao, Saba, Statia, Sint Maarten y Hulanda tambe. Dus e ta seis islanan hunto cu Hulanda cu ta dun mee. E meta di Aruba Doet ta pa promove trabou boluntario. E proyectonan claro ta un bunita resultado, pero e meta principal ta pa hendenan kier do mee como boluntario y eigenlijk sigui participa como boluntario, no solamente e weekend aki, pero eigenlijk henter e aña. Tremendo, tremendo. E aña aki nan ta conta cu cuanto proyecto? E aña aki nos tin shen sesenta proyecto. Shen sesenta proyecto, Sí, y nos ta conta cu eigenlijk nos tin 3000 boluntario, pero di e 3000 nos falta ocho shen ainda. Ocho shen ta locual falta ainda. Apenas nos a cuminsa mei, dus nos ta na tempo y nos no sa cu nos ta gusta ta un tiki last minute pa sign up. Ki rato mi ta bin bek pa nos por conversa con ta sign up pa tur esaki. Hunto cu nos tambe nos tin Micheline hunto cu nos tambe awe tardi. Yes, bon tardi, con ta? Bon tardi Brian, danki pa tin nos na e na bo emisora awe. Mi ta studiante di universidad, dus awe hunto cu Cindy nos lo ta pa promove e proyecto di Aruba Doet. E parti di nos di nos curiculo tambe pa aña nos tur studiantenan di OGM, dus Organization Governance y Management, tin cu haci un project management y community project. Y y Aruba Doet ta duna nos un feel, no, con esaki ta worde treci den den realidad. Dus hopi biaha bo ta haña teoria, por ehempel kiko ta project management, pero kon pa eherce esaki, dus Aruba Doet ta duna nos e oportunidad e ora pa experiencia e parti einan. Tremendo, tremendo. A mi ta hasi hopi great mes, mirando cu eigenlijk esaki ta forma parti di locual ta basicamente core di locual ta boso estudio, dus cu boso ta guia un proyecto asina grandi, ta algo hopi great mes cu boso ta hay oportunidad pa haciele. Correcto. Sí, dus bo ta siña tambe hopi biaha un di nos values, dus un di nos balornan na universidat ta pa promove civic participation. Dus por ehempel partisipashon di e komunidat i kon bo ta bai hasi esaki. I por ehempel aña pasá nos a haña hopi teoria di por ehempel kiko ta trabou boluntario, kiko estudionan ta bisa di trabou boluntario i ta por ehempel bo ta wak tambe ta bin padilanti ku mayoria biaha Hendenan ku ta forma parti di hasi trabou boluntario ta hendenan ku ta mas felis, nan ta kontento di duna bèk den nan komunidat. Absolutamente. Pero tambe e no ta un one time thing, no? Dus hopi bia nos ta pensa trabou boluntario ta ah, e ta laf. Pero eigenlijk sin sa ku bo ta aportando bèk na komunidat di un manera grandi. Dus por ehèmpel awe, manera nos ta bisa, nos ta planta un simia awe, pero den futuro bo ta wak bèk e fruto di e simia. Dus hopi biaha asina trabou boluntario ta kuminsá i tambe e ta un forma por ehèmpel pa. trese komunidat huntu, kolaborashon. Hopi biaha ora bo ta hasi trabou boluntario bo ta siña konosé otro hende entre otro i e ta siña bo tambe krea toleransia pa e otro persona. Pasobra bo ta siña konosé su historia, bo ta siña konosé otro aspektonan soshal di otro hende. Bo ta manera, wow, mi no ta sa esaki ta pasa na Aruba òf mi no ta sa ku tin hendenan ta pasa den kosnan similar manera ami. Dus e ta e ta e ta e ta trese kompashon tambe, no? Bo ta simpatisá bo mes ku e persona, bo por hinka bo mes den sapato di e persona un rato. Dus trabou boluntario ta mas ku simpelmente hasi un trabou i bai, pero e ta mas bien ku bo ta krea un konekshon tambe ku e persona. Dus bo por sera un band, bo nunka sa, nan manera ta bisa, bo nunka sa na bo futuro ta, no? Imaginá bo. Bo bo ta hasi trabou boluntario ku hende i bo si bo ser un netwerk. I ata bo bo haña un trabou, bo ekspandé un frènt nobo. Dus e tin hopi mas benefisio ku hende ta pensa. Tremendo, tremendo, tremendo. Mi ta sigur ku bo konvensé hopi pa nan por sign up, siguramente. Ya ku bo no ta wak awor aki nan, pero ta bo ta wak kisas ta ful un dia ku bo ta duna bèk. Pero bo a bisa bunita, tin asina tantu hende ku bo debe traha kuné tambe, di kual bo nunka sa ku bo ta lènt un networking einan ku kisas un key person den lokual ta bo futuro. Konta mi algun proyekto ku tin ongoing aktualmente pa lokual ku ta Aruba Doet en todo kaso. Ok, aktualmente tin proyektonan por ehèmpel di por ehèmpel Fundashon Kontra Violensia Relashonal ta awe loke ami ta bin promové. Ta kier hasi un lunch, tin skolnan ku ke hasi piknik, tin por ehèmpel proyektonan di nos mes studiantenan na universidat ku ta hasi por ehèmpel un Nan ta bai hasi un di nan ta bai hasi un health check na Yaburibari huntu ku algun extra aktividat i por ehèmpel na Tankilander lo tin nan lo ta kreando mane un parke nobo pa e bario i pakiko nos ta papia hopi di trabou boluntario pasobra por ehèmpel esun ku ami a bin promove awe des Fundashon Kontra Violensia Relashonal a kuminsá manera un trabou boluntario dus pa wak ku por ehèmpel el a kuminsá manera algu chikitu. Dus fami amistadesnan of hendenan ku a bin huntu i señalá ku hey tin hopi problema di violensia relashonal ta pasando rònt di riba nos isla. Dus ban ban uni ku otro, ban suport e e kousa. Dus sin sa ku awe ku e simia ku nan a planta na diesnuebe 95, kual ta 30 aña pasá, Awe ta un NGO ku ta yudando Aruba masalmente. Dus pa wak ku por ehèmpel e trabou boluntario, bo no ta yuda por ehèmpel un komunidat chikitu, pero bo por yuda un hende riba un eskala grandi. Dus manera Aruba riba un un nivel hopi mas haltu, por ehèmpel. Klaro, klaro, klaro. Tremendo. Esei ta esei ta great mes, lokual ku tini en todo kaso. Bo a menshoná algun proyektonan ku tin, pero nan por semper subi lokual ta website i wak tambe esaki, ta korekto? Sí, no. Nos tin hopi proyecto, manera mi a bisa shen sesenta proyecto. Esakinan ta riba area social, pero tambe tin proyectonan cu ta mas hands on, tin de ber cu ferfmento, chapi, haci limpieza na na club. Esey ta djis algun di nan, manera ami tambe ta ey pa promove, ami tin un par di proyecto akinan, manera Fundacion Creciendo, nan ke bay revamp nan kids studio, nos tin centro di bario Playa Pabou cu ke haci un ferfmento di e centro, dus depende kico bo gusta tin algo pa tur hende. Si bo bai na arubadoet dot com y bo bai participa como boluntario, eynana bo por filtra si bo por djabièrna, djasabra, parti mainta, tardi, anochi, weet ik veel. Anto hasta ki soort di proyecto bo gusta, cuanto hende bo sa ta. Dus si bo ta un compania cu bo ke bai du mee cu bo trahadó of bo ta un klas cu ke bai hunto. Pero si bo ta un famia tambe, bo por hasta selecta si bo ta e ta algo pa mucha si of no. Dus tin hopi mayornan ta bai ku nan yunan anto kumsa trobe mane planta e simia aki di yòn kaba den nan pa nan partisipá komo boluntario. Dus tin hopi hopi opshon ku nan por filter riba dje. En todo kaso pa bo menshoná algo di orario si nan por anochi. Bo por geef aan esei tambe dus eigenlijk of e depende di e proyecto specifico? Tin proyecto cu ta cana un tiki mas laat, nan no ta hopi pero tin proyecto cu ta caba un tiki mas parti anochi, mi ta corda tin uno cu nan ta echt cuminsa parti atardi pa anochi tambe, dus por ta no ta e mayoria pero atrobe por tin algo pa tur hende depende bo disponibilidad. Tremendo, tremendo, tremendo. Esnan cu no sa ainda unda nan por sign up, unda nan por wak e proyectonan aki nan tambe e website en todo caso. Sí, nan ta bai na www arubadoet dot com, atrobe tin un boton blauw ta bisa participa como boluntario, di einanan nan por bai y nan por filter e proyecto cu nan kier, pero si nan sa caba di un proyecto por ta un conoci a bisa nan, nan por busca tambe e organisacion of e titulo di e proyecto. Y djinanan nan por registra, sea nan mes of un grupo, tur esey ta ta posibel. Wow, excelente! Jonathan, dos siman e ta. Otro siman e ta, otro siman e ta. Si, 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 otro siman. Eh, si, otro siman, siman ki mamo, otro siman e ta. No, e ta den porta. Otro siman e ta. Weekend ki di mama, no? Weekend ki ta dia di mama. Djes djesun, djei djeshete, djesei djeshete ta bira otro siman. Dus no resta hopi tempo, sign up, esei ta lokual ta e yamada ku tin pa awe. Abo ku ta skuchando nos, pa bo sign up i asina kinan tambe bo duna bek na nos komunidat. Kuminsá ora kinan kisas bo ta hasi un habit pa por duna mas frekuente durante aña tambe. Sí. Shona mi ta laga espasio pa su invitá Aruba kompleto pa nan por asina kinan enjoy lokual ta e parti di duna bek. I probechá djeseis i djeshete di mei próksimo. Sí, mi ta hasi un invitashon pa na tur e públikonan ku ta, na tur nos oyentenan ku ta bezig ta skucha na e momentonan aki. I manera mi a menshoná na komienso ku no tuma esaki komo djis un dia di boluntario i kla, pero pensa tambe riba e benefisionan ku nos ta laga pa nos muchanan, no? Dus manera nos ta bisa hopi biaha muchanan ta nos futuro di mañan, pero si nos kier pa nan ta nos futuro di mañan, nos komo e adultonan tin ku tuma e stap. Por ehèmpel, pa hasié un mihó Aruba. Claro. Dus kon bo ta kuminsá hasi esaki ta involukrá bo mes ku ku proyektonan. Wak kiko tin na Aruba, kiko ta e nesesidatnan. Dus wak kiko kiko abo lo kier, kiko ta e Aruba ku bo lo kier laga pa bo yu mañan. Òf kiko lo ta e Aruba ku bo lo kier pa bo laga pa bo nieto, bo nieta, bo bo subrino. Dus puntra bo mes esei un ratu i kontribuí na un bon kousa. Tremendo. Ey, masha danki, hopi éxito na bosnan tambe pa lokual ta Aruba Doet i nos lo keda pendiente pa mas. Masha danki pa di nos awe. Eso, esei ta! Studiantenan di Universidad di Aruba no mane ku nan splika, nan ta guia de parti tambe di PR tambe pa lokual ta e Aruba Doet. Dus algu hopi great mes ku ta duna nan oportunidat ya ku ta un proyekto riba un eskala hopi grandi. Hasiendo un tremendo trabao, Remy. Nos bichanan a konvensé mi pa bai, nos ta bai bira voluntario djesei djeshet. No riba, no riba. Nos ta ei kompleto!